Аԥсны ахьыԥшымра анызхарҵа ашьҭахь шықәсқәак рыҩныҵҟала иргылан имаҷымкәа ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа, ахәышәтәырҭақәа, атеатрқәа, аспорти акультуратә ханқәеи, иара убасгьы еиуеиԥшым ахыбрақәа. Насгьы ирҿыцын апаркқәа. Иахьа иаҳбоит адунеи аҿы иҟоу ауадаҩрақәа. Ишԥарныԥшуеи Аԥсны аргыларатә наплакқәа абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа? Азҵаарақәа иаҳҭоит иахьа Аԥсны аргылара адиректор хада Руслан Тәанба. Руслан Рауф-иԥа, хымз раҟара ҵуеит Аԥсны аргылара аилазаара адиректор хадас аус жәуеижьҭеи. Иарбан хырхарҭақәа аус дыжәуло абри аамҭаз? Аиеи, аиаша шәҳәеит, хымз раҟароуп иҵоу аҳәынҭқарра акомпаниаҿы Аԥсны аргылара ҳааижьҭеи. Ну, абыржәы нас ачымазара иҟоу жәбоит, ҳҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, ари зегьы игәаҭаны ҳазҿу ҳагьы абыржәы иуҳәозар, абри Урыстәыла инвестпрограмма ҳәа иҳамоу ацхыраара ҳаззыруа, убри аганахьала аус аауеит, иахьа абра аӡымҩангага цәаҳәак ҳамоуп ақалақь аҿы, убри ҳаҿуп. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа, ареспубликатә ахәышәтәырҭа ҳаҿуп. Абарҭ роуп иахьа обиектны иҳамоу, иара аиаша уҳәозар, хәыҷык уалацәажәозаргьы абри аинвестпрограмма ҳәа иҟоу, убра ҳара иаҳтәу абри Аԥсны аргылара аганахьала имаҷуп. Шәыхәҭаа маҷуп. Ҳахәҭа маҷуп, убри ианеиқәдыршәоз, ианаҵарыҩуаз, ибзианы аус адызулоз, абри вот Черноморэнерго ҳамоуп аҳәынҭқарратә компаниа, Водоканал ҳамоуп, Автодор амҩақәа ҟазҵо, абарҭ ибзианы аус адырулан, убарҭ рыхәҭақәа убра ибзианы иҟоуп. Аха абри Аԥсны аргылара аганахьала имаҷуп, аиаша шәасҳәап, убра избо. Изахҟьеи убри, нас? Ҳәара цәгьоуп, ари 19 шықәса рзы ирыдыркылаз ауп. Убра сара избо, ҳара иаҳтәны иахьа, ҳара нас Аԥсны аргылара иаҵанакуа, ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа ыҟоуп убра. 200 миллион мааҭ ҳәа иануп. Уигьы 21, 22 шықәсоуп ҳаналаго. Уаҳа ҳара абри Аԥсны аргылара иатәу уаҳагьы избом убра, аха иҟоуп аҭыԥантәи абиуџьет, иҟоуп аус здулатәу аобиектқәа, урҭ нас усҟаара идуумзаргьы, аԥара рацәак рымгозаргьы, урҭ аус рыдаалоит, ихырҳәо, аиҳабыра ихырҳәо ҳнеиуеит, ана ҳрыцхраауеит, ара ҳрыцхраауеит, ара ак ҟаҵатәума, 14 управление иҟоуп Аԥсны аргылара иахьа. Аҳәынҭқарра иатәу шаҟа ыҟои? Аҳәынҭқарра иатәу 14 управление иҟоуп, иара иаҵанакуа Аԥсны аргылара. Сухумстрой ҳәа иҳамоуп, нас Аҟәа строй, убри аус аднаулоит абри аӡымҩангага цәаҳәа ҳәа исҳәаз. Тҟәарчал строй ҳәа иҳамоуп, Тҟәарчалтәи аргылара, убри абри ахәышәтәырҭа иаҿуп Тҟәарчал иҟоу. Егьи абарҭ ҩ-управлениак убарҭ ирҿуп, 12 управление иахьатәила аус руӡом. Сара излаздыруа ала, нас, шәзанааҭ аргылароуп, аԥышәа рацәаны ишәымоуп уи аганахьала. Уаанӡагьы Аԥсны аргылара директор хадас аус жәуан, убысҟан ирацәаӡан аобиектқәа ишәыргылоз. Уажәы еиқәаҳԥхьаӡоит ҳәа ҳалагар, урҭ даара ирацәоуп, издыруеит, шаҟа ыҟаз ҳашәҳәар сҭахуп. 1980 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа сара убри адагьы уаҳагь сыздырӡом, абри Аԥсны аргылара акәша-мыкәша абарҭ аструктурақәа иалоу уброуп аус ахьызуаз. 2010 шықәса инаркны, 2015 шықәсанӡа. Убысҟан ус аамҭа ыҟан, аамҭа бзиа. Убасҟаара аусутә ыҟан, 3500 инарзынаԥшуа аусуцәа ҳаман. Уи зегьы нас уажәы узбекцәа рҳәоит, таџьикцәа рҳәоит, аха урҭгьы ҳаман, хымԥада, 2000 бжаки, убысҟан сара еилырганы сахәаԥшуан, 2000 бжаки инарзынаԥшуа, абра аҭыԥантәи ауаа ракәын аус зуаз, егьырҭ нас зқьҩык инарзынаԥшуа. Убри шаҟа шәацклаԥшуеи, абри азҵаара, аҭыԥантәи ауаа аус рацәаны ирурц? Ҳацклаԥшуеит, аус рур ҳҭахуп, сара абри аусура салагеижьҭеи абри Аԥсны аргылара, абри аструктурақәа рҿы аус зымуази, сара арҭ аҷкәынцәа здыруеижьҭеи акрааҵуеит, 30 шықәса инреиҳаны ҳаишьцылахьеит убрысҟаара, уажәыгьы иахьа Иааиуеит, иҳадҵаалоит, аӡәаӡәала иааиуеит, ҩыџьа-ҩыџьала, хҩыла, уара усура ҳаламгаӡо иҟоу, ҳаԥшуп, аҩны ҳтәоуп, акгьы ҳаҿӡам ҳәа макьана ирыдаагало егьҳамам, аха ҳагәра ргоит. Ҳаԥхьаҟа абри ибзиахап, аусура ҳалагап. Аргыларатә аусмҩаԥгатәқәа аншәымоу аҭыԥантәи аусзуҩцәа ирацәаҩны иадшәыԥхьалома? Иаашәыԥхьома Аԥсны атехникатә ҵараиурҭақәа ирылгахьоу аспециалистцәа, аинженерцәа, асварщикцәа, аелектрикцәа уҳәа убас егьырҭгьы? Убырҭ зегь ҳамоуп, аҭыԥантәи ауаа, амала аус ахьыруа ыҟам акәымзар, убырҭ иҟоу аӡәаӡәала зегьы абри 80% инреиҳаны схаҭа издыруеит сара рызегьы. Абра иҟоу, досу изыҟаҵо, досу дахадукылаша, абри зегьы аадыруеит, уи аума аҷкәынцәа иахьа убрысҟаара иааны иҟоуп, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, аҵараиурҭа аиҳабы Урыстәыла иара абри аргылара аганахьала иалганы иаауа архитекторцәа, аргылаҩцәа, абри ҩ-даҟьак абас ианҵаны исымоуп, убрысҟаара рыжәлақәа хәыҷқәа иаауа, макьана аус ахьыруа, ихалаҳарго ҳәа егьызбом, аха ҳаԥхьа ак ҟалап абри, нас ус ҳҳәап, абри строительный бум аныҟаз егьи ахәыҷқәа, нас ранацәа рабацәа ирымбози, абарҭ абри аҵараиурҭа аиҳабқәа абри аргыларахь убрахь ирышьҭит. Иалганы иаауеит. Ҳарҭ иҳамоуп абыржәы апроект, аус адызуло ахәыҷқәа 20-ҩык инреиԥшу, иара абри Аԥсны аргылара аҩныҵҟа иҳамоуп. Аха иҵегь сзаауеит, иҵегь сзаауеит, абра сиа ианысҵоит, џьара аамҭа бзиар ҟалар, арҭ ҳцәыӡыр ҟалаӡом, аҵараиурҭа аиҳабқәа Москва инаркны, абарҭ нас аусқәа ҳаҳәап, убарҭ ирылго ибзиоу иҳамоуп, абыржәы аҿар иҳаҵагылоу даара ирацәаны иалганы иаауеит абыржәы, убырҭгьы ҭыԥк рзаҳԥшаароуп, аус ахьыруа, ҽакала, ҽакала, ҽакала ҳрызхәыцны, ари ара дааины, институт далганы аусура иумҭар, ара дтәаны, аҩны дтәаны, нас ма дықәҵны дцап, ма ҽакы, ҽакы, ҽакы. Абри, нас, иаанкылатәуп, иаанкылатәуп, ҳрыцхраароуп, џьара усурак ҟалар ҳҭахуп. Иаагоит, ҳааигәара иҟазароуп, идҳарҵароуп ҳара иаадыруа, даргьы иаҳдырҵароуп уажәы ҿыц технологиақәа иҟоу, абас ҳаицхырааны аус ааулароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳәарада, шәара аргылараҿы аус жәуеижьҭеи абра Аԥсны иқәынхо акадрқәа, аспециалистцәа зегьы ҿырҳәала ижәдыруеит, рыхьӡқәагь жәдыруеит. Иаадшәыԥхьалап аусурҭақәа ҟалар. Иҟалалоит зны-зынла, нас, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿын ианахадыргыло занааҭла иззымдыруа убри аус, аха даҽа критериақәак рыла иазнеиуеит. Убри шәа шәышԥахәаԥшуеи? Аспециалист дамазар иаҳа еиӷьӡами? Ишԥеиӷьым, аспециалист зылҵо, ибзиахо, иаԥхьаҟа ихааны иԥшӡаны абри аус зегьы здыруа, абри строймастер ҳәа ҳашьҭоуп ҳара обиект аҿы днаганы, абри иара ибо, ила иабо, амни апрораб, нас начальник участка ҳәа абри аучасток еиҳабу, абри зегьы иҟарҵо ибо, иара иддырҵо, убрантә дандәықәлалак, нас етап-етапла абас, абас дхало, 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 главный инженер аргыларатә управление убра днеиуеит, нас еиҳабыс дҟалоит, уи аамҭа аҭахуп. Ҳәарада, иаҳа изыманшәалахоит аусура. Аиеи, нас ауаа, нас аргылараҿ данааилакгьы, иара еиҳабыс даныҟалалак, нас изцәажәарагьы ауаа деилыркаауа дҟалоит, иара аусуцәагьы деилыркаауеит. Егьыс иахьа унеины ухагылт ҳәа сыздыруам, уи ари иара специфика амоуп, иара. Нас Урыстәылантәигьы шәзаауеит аспециалистцәа, нас аус зцыжәуа, уа шәахьеилацәажәо, шәеилибакаарами уигьы? Ҳаилибакаауеит, иара уигьы бызшәак амами, нас, даргьы зылгаз, саргьы сзылгаз, усҟан аамҭа, усҟан Советский Союз ыҟан, ишыҟоу жәдыруан, ҳа ҳзылгаз акоуп, нас, ҳаусушьа еиԥшуп, ҳаилибакаауеит, ус зынӡа ҳазеилибамкаауагьы сара уа изымбац аӡәгьы ыҟаӡам, арахь иаауа зегьы ҳаилибакаауеит, иаразнак ҳаилибакаауеит, ҳҳәо еиқәшәоит, сара исҳәо еилыркаауеит, дара исҳәо еилыскаауеит. Нас, аиаша шәасҳәап, уажәы убри аамҭа аныҟаз, усҟан 14 управление исҳәоит, убырҭгьы ыҟан убри аамҭазы. Ҳамч азхаӡомызт. Нас абри частная компаниа ҳамҳәои, ООО, абарҭ ҳаарыԥхьон, иҳацхраауан. Хәҭаак дара ирышәҭон, да? Аиеи, ну, иаҳзыҟамҵо, ҳамч зқәымхо убрахь ираҳҭон, ҳаицхырааны, уи зегьы Аԥсны аргылара акәын иахылаԥшуаз. Абас обиектқәа рацәаӡаны иҟан уажәы, ну, ишԥашәасҳәари, 150 обиект инреиҳаны. Убри зегьы аамҭак ала зегьы аус еицрыдулароуп. Рызегьы аус руан, аҳәаа, акгьы ҭамыжьӡакәа. Ԥсоу инаркны Ингәырынӡа, абри зегьы ҳаилаҩынтуа абас аусура ҳаҿын, атәахагьы ҳамамызт, агылагьы ҳамамызт, аамҭагьы абри свободное время рымҳәо уигьы ҳамаӡамызт, уахгьы-ҽынгьы убри ҳаҿын. Иахьа ҳахгылоугьы абри ареспубликатә онкологиа центр ҳәа иҳамоу абри ауп. Хәыҷык абри аисториа даара иԥшӡоуп, иара Сухумская городская больница ахьӡын, 1922 шықәсазы иоубжьуп. Доктор Остроумов ҳәа дыҟан, абра дааит, Аҟәа игәаԥхеит, абри иԥҳәыс диманы дааин, ашәса инарзынаԥшуа абра дынхон. Амнахь, амни, епид аганахьала идача ыҟан, абра 12 гектар ааихәеит, нас длахәаԥшын, абри просто еилышәкаарц сҭахуп, абри абалкон инаркны, егьи абалкон аҟынӡа абри ауп иргылаз раԥхьа. Раԥхьа абри ауп иргылаз. Абри 30 ҭыԥ аҭаны, Аҟәатәи ақалақьтә хәшәтәырҭа ҳәа абас иахьӡын иҟарҵеит. Нас амни арыӷьарахь иубо убри иацҵаны иҟарҵеит. Нас абри арымарахьгьы уажә иаабо, абри абалкон инаркны абрахьгьы иацҵаны иҟарҵеит. Еинаалоит цәгьала, акы еиԥш иҟоуп иара. Еинаалоит. Абри аныҟаҳҵоз абра Анзор Агәмаа дыҟан, адунеи иԥсахит. Историко-архитектурное наследие ҳамами, ари акы уакьысыр ҟалаӡом, абри лепкома иамоу иара шыҟоу, ари апластмасс иаламхкәа полипропилен, абри бетонла, штукатуркала иара шыҟаз, абри зегь ҟаҵаны абра дҳадгылан. Уи иара даара бзиа ибон, дахӡыӡаауан абри. Иара сара убас исықәҿиаз, исаазҿыз зегьы абри иара иуправление итәын. Абас ҳаидгылан аус аауан, иҳаҵеиҳәон, ари ус ҟашәымҵан, ари ус ҟашәымҵан, ари бзым. Иара шыҟаз, нас абри апатреҭқәа ҳзааигон, аха шьҭахьы убри ҳахәаԥшны, абри зегь убас иҟаҵон. Абыржә ҳахьгылоу абри астадион, иахьатәи ҿыц технологиатә проектқәа рыла иҟаҵоу обиектуп. Иара аргыларатә маҭәахәқәагьы иахьатәи аамҭа иацнеиуа амаҭәахәқәа рыла иҟаҵоуп. Иуадаҩызма абри аҩыза аобиект аргылара? Абри иахьа ҳахьгылоу абри астадион, абри аус адызулаз, иазааԥсаз ҳҩыза, аргылаҩ бзиа Вадим Матуа ҳәа дыҟоуп. Южностроительная компаниа ахьӡын фирма. Абри иара иакәын иҿыз, уи обиектқәа даарагьы ирацәаны иман иара. Абри аконкуренциагьы, абри Аԥсны аргыларагьы ҳакәым ус акәым дҳалагылан аус иуан. Дызҿыз абри ипочерк рымҳәои, нас, урысшәала, абри иаанижьуан обиект дахьнеилакгьы. Абри даара аус адулароуп. Иара ԥаралагьы иуҳәозар, 600 миллион араҟа исгәалашәо ыҟоуп абри иақәирӡыз. Абри астадион иахырҟьаны абри еицаардыруа ахҭысқәа аныҟала, 14 шықәса рзыҳәан, абри аҷкәын дҭаркит. Хымз инарзынаԥшуа дҭакын. Ара агенеральная прокуратура ааин, ани икылыржаауа, ари икылыржаауа, абри асваиқәа абра шәкыла иарсу рыԥхьаӡо, арматура иҭоу рыԥхьаӡо, анышә шааҭыгаз, иҭаԥсаз, абри зегьы експертиза ҟарҵо, иҟарҵо, са излаздыруала, иара зегьы ишырдыруала, арматура аԥхьаӡара иалаган, ара еиҳахо иалагт, по факту иҟаз. Асваиқәа рыԥхьаӡо иалаган, апроект иҟоу аҵкьыс еиҳа еиҳахеит, нас доурышьҭыр акәхеит. Даара иааԥсара ӷәӷәоуп. Гәдоуҭа раионная ахәшәтәырҭа инаркны, абри даже знаменитый наш Кривой дом ҳәа иҟоу абри, ариашара, да? Абри ариашараҿы Аԥсынтәыла аӡәгьы иҟаимҵаӡацт, абри актәи иҟазҵаз иара иоуп. Иара занааҭлагьы дыргылаҩуп, дыргылаҩуп, иара занааҭгьы ҳколлега иоуп, дыргылаҩуп, ԥышәа ӷәӷәа имоуп, уаҳа зҭахым аргылаҩ иоуп, иааԥсара рацәоуп уи, аха абри Афонтәи абжьаратә школ иҟаиҵаз иахьа уажәраанӡа асасцәа анаауа Москвантә инаганы иддырбоит. 2013 шықәса еиҭаз иахьа, вот, иацы инеиҭазшәа абас иҟоуп. Иааԥсара рацәоуп. Нас исҳәарц исҭахыз ацәажәарақәа ыҟан, ишәгәалазар акәхап, ари ара утәар ҟалаӡом, ари еилаҳауеит, ауаа шьоит, ари ара арахь ас рҳәон, аха иахьа уажәраанӡа игылоуп. Иахьа 2020 шықәса ҳаналго, абри ҩымз роуп иаанха, ари ашә ҳалгарацы ишгылац игылоуп. Ахәыҷқәа хәмаруеит, угәы иаахәо, ана иубоит, ара иубоит. Астадион адәы шыҟоу еиԥш иҟоуп. Ишәгәалашәозар ҟалап, чемпионат мира по версии КОНИФА ҳәа иҟамзи, иахымҩаԥыргоз абра акәын. В общем, икаҳау еилаҳауа Иҭәын атрибунақәа даараӡа усҟан. Иҭәын, аиеи. Стадион как стадион. Ибзианы аус ауеит, уахгьы-ҽынгьы абра савсуеит, избоит, ахәыҷқәа абра иҟоуп, азыҟаҵаҩцәа ыҟоуп, алада иҩуа, аҩада иҩуа, дара рус иаҿуп. Ну, Аԥсны иахьатәи аамҭала иреиӷьу стадионс иҳамоу абри ауп. Иҳамоу абри ауп, аиеи, џьара хәмаррак ҟалозаргьы, афутбольный клубқәа ҳамами, нас, иахьаагоу убри ауп, ареспубликанский стадион шыҟоу шәа ижәдыруан, са саҵкьысгьы уи аус адулатәуп, уи ҽакала иҟаҵатәуп, ҽакала уи адәгьы иҟоу шьҭа ахәмарразы иаԥсам шьҭа, ари еиӷьу адәы уа иабаҟоу, ари ҽакала иҟаҵоуп. Абас ауп иахьа ҳусқәа шыҟоу абри астадион аганахьала. Даҽакы сшәазҵаауеит, нас абри аусмҩаԥгарақәа ргылара иадҳәалоз зегьы, нас иахьа ишдыру еиԥш, аиқәшаҳаҭрала Аԥсни Урыстәылеи ирымоу ала, нас ацхыраара, афинанстә цхыраара иҟарҵо ала ауп ишыҟоу, аусқәа шымҩаԥыжәго. Нас убри иахьатәи аамҭа абас ишыуадаҩу ҳбоит, Аԥсны ракәым, Урыстәыла акәым, иара атәылақәа зегьы кризистә ҭагылазаашьа иҭагылоуп. Ҳазԥшума ацхыраара ҳарҭоит ҳәа макьана, убри, нас, ишыҟац иҟоума есышықәсатәи рыцхыраара? Ҳгәыӷуеит, ҳаргьы ҳгәыӷуеит, нас, аҳәынҭқарра аиҳабыра абри ирыӡбып, абри ҽакала иҟарҵап ҳәа. Абра хыхь ҳахьааз исҳәон, нас ҳара иаҳтәу абри Аԥсны ргылара иаҵанакуа убра обиект заҵәык ыҟоуп. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа, убри ада уаҳагь избаӡом. Уаҳагь ҟамлар, даҽа шықәсык ашьҭахь ҳаиқәшәар еибаҳҳәо, Уи даҽакала убри аԥсахшьа амаӡами? Иаҿуп, аԥсахшьа амазар иаҿуп, аха Избанзар шәыхәҭаа ус имаҷӡаны иахьынӡаиашоу сыздырцәом. Аиеи, нас, аҭыԥантәи абиуџьетгьы шыҟоу жәбоит, уажәы ачымазара бааԥс иҳалоу жәбоит, урҭгьы ара абиуџьет нас излаҟарҵо, излашьақәдыргыло усҟаара иҟаӡам, ари зегьы еилаҳкаауеит, аха имгәаҟкәа иԥсхьада, Агәыӷра ыҟоуп. Ҳагәыӷра ыҟоуп. Аиеи, нас мап рымҳәаӡац дара. Мап рҳәаӡом, аицәажәарақәа цоит, издыруада, аха иалҵуа сызшәаҳәом, сыздыруам. Даҽа зҵааракгьы иаҳҳәап, нас, аргыларақәа шәанырҿу, еиуеиԥшым аргыларатә маҭәахәқәа шәхы иашәырхәоит, материалқәа. Убри, нас, абра иҟоу анаплакқәа, иҟоу аҭыԥантәиқәа ирзыҟаҵо ҳәа иҟои амаҭәахәқәа? Нас ара аҭыԥантәи аматериалқәас иҳамоу, ну, аԥслымӡ ҳамоуп, абӷанҷ ҳамоуп, нас щебень, абӷанҷ ҳҳәап. Абетон ҳарҭоит, абетон узелқәа рацәаны иҟоуп, абри атротуар злыҟарҵо, брусчатка ҳҳәоит, уи иҟоуп, аҭыԥантәи иҭрыжьуеит, ароуп иахьааго, ароуп иахьықәҳҵо, арантәи иааганы, нас, азаводқәа, афабрикақәа дуқәа ҳамаӡам, ус еиуеиԥшым Хыԥхьаӡарала ирзыҟаҵома шаҟа шәҭаху? Иҟарҵоит, иҟарҵо уи, урҭ абиеҭ бзиақәа ыҟоуп. Нас иҟарҵо, ари апластик иалхны ашәқәа, аԥенџьырқәа ара иҟарҵоит. Ароуп урҭгьы азаказ ахьааҳҵо. Нас абра иҟоугьы еицзыжьуа ҳрыцхраауеит, ҳаилибакааны даргьы хәыҷык рхы иахәаратәы ҳаргьы, ҳаекономика иахәартә, нас егьыс, цементума, ҽакоума, аргылара иаҭаху уи наҟынтә иаауеит, зегьы ижәдыруеит, ара аҭыԥантәи заводқәа ыҟаӡам. Аҷкәынцәа иҭрыжьу убри ҳрыцхраауеит, уа иааҳхәоит, качество бзиазароуп, ҽак бзиазароуп, ус Ахаҭабзиара амамкәа ишәгаӡом, еилкаауп. Иузықәҵаӡом, ара аплитка тротуар иқәҵаны ақалақь агәаҿы, нас, шықәсык узахәамԥшуа иҟалар, даргьы арԥхашьоит, ҳаргьы ҳарԥхашьоит. Иацклаԥшыроуп ахаҭабзиара, ҳәарада. Дара рҿы иаҿашәҵозар аргылатә маҭәахәқәа, нас даргьы иацклаԥшуазар акәхап, даргьы рҽазыҟаҵозар акәхап, даргьы иаҳа ишьҭыҵуеит убарҭ анаплакқәа, аекономикагьы иазеиӷьхоит убри, нас аҳәынҭқаррагьы иацклаԥшуазар акәхап убри азҵаара. ус ҳгәы иаанагоит, убыс иҟазар бзиан. Иҟоуп ус, уажәы аплитка са изгозар, са аплитка иаҿу зегь са издыруеит ишҭрыжьуа, вибропресс ҳәа иоуп абри последние вот эти технологии, убри иаҿу Гәдоуҭаҿ дыҟоуп, араагьы иҟоуп аҷкәынцәа. Аблокқәагь ҟарҵоит. Аблокқәа ҟарҵоит, уи хымԥада аблок, уи нас аҭӡамц злашьҭырхуа аблок ара иҟарҵоит. Ара иҟарҵо аблок ҳарҭ аха анаҟантә иҭаҳамгалаӡац. Абри ақьырмыт ҟазҵо азауад убри аус амуӡои? Иаҿуп, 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 убри иахагылазгьы дыԥсит, иахьа уажәраанӡагьы уаҳа еиҭаҵшьа амуит, иҟоу сзеилкаауам убра, уи проектла 40 нызқь цыра уахыки-ҽнаки иоунажьо иҟоуп, аха иахыргоу рмоуа, абри сгәы иҭҳамҳәо иҟамло, убри азауад шьҭа уа иажәит уа ишгылаз. Атрубақәа рзауад уи хазы ара иҳамоуп. Атрубақәа рзауад ара иҳамоуп, уи ҳара ҳус маҷуп, уи Аԥсны аргылара, аха абри цәаҳәак иҳамоугьы, егьи, нас, иара Рома Гьариа ҳаҷкәын даҿуп уа гәык-ԥсыкала, ҳаицәажәаны ҳаҟоуп, акы анаҳҭахугьы иара иҿоуп ихааго, имҳхуеит, уажә Тҟәарчал аӡымҩангага ацәаҳәа иаҿуп, иара иҿы иргеит. Иҟоу ҳрыцхраауеит ара аҭыԥантәи аамҭа. Ҳԥарагьы ара иаанхоит, ҳналогқәагьы ара иаанхоит, зегь ара иаанхоит. Ишԥашәҭахыз иахьатәи аамҭалаз шәусура шәшьақәгыларц, ишԥажәбо убри? Убыс исҭахуп, убыс сагьазԥшуп. Абри аобиомқәа уаанӡа иҳамаз, абри ҟало, инаваҟәало. Еиҳахаргьы ибзиоуп, абри аусуцәа анааиуа. Уара аҩны ҳаштәоу удыруеит, уҳацхраа, ҳаицхыраап ҳәа сҿы ианааиуа, абааԥсы, ари боу, абри ҟалеит, абри ҟалеит, абри шәҭыц ҳәа абас расҳәаратәы, абри ауп исҭаху, абри ауп ҳагьзызԥшу. Аусура еиӷьу акгьы ыҟаӡам, ажәакала. Аус аныруа ауаҩы иҭаҳцәа ныҟәигоит, иоуа аҭынха дицхраауеит. Аргылара, арԥшӡара, архаара, абри ауп ҳаус ҳнапы иану иахьа. Абри Аԥсны акапиталтә ргылара аилазаареи шәареи шәеизыҟазаашьақәа шԥаҟоу, убри нас досу итәы, иус абанӡанеиуеи, иаҳхеилшәыркаа убри. Ажәлар еилыркаартә исҳәоит, УКС, нас хәыҷык урысшәала атерминқәа ыҟоуп, иаласымҵар ауӡом, это функции государственного заказчика, абри аԥара иааиуа зегьы, абри аргылара любой обиект, абри дара ахылаԥшуеит, дара Аҳәынҭқар иҟынтәи шәара шәҿынӡа аҳәынҭқар иҟынтәи это государственный орган, аҳәынҭқар иҟынтәи ҳа ҳҿынӡа иааргоит, аконтракт ҟаҳҵоит, иҟаҳҵо амза нҵәаанӡагьы иааиуеит мызкы, мызкоуп, нас Хылаԥшрагьы арҭоит. Хылаԥшра аҭахуп, дара роуп знапаҵаҩ иҟаиҵо, иагу, иабзоу. Ҳарҭ иҳамоу функции генерального подрядчика. Абри аобиект ҳаламгеи, иахылаԥшуа дара роуп, ахә зшәо дара роуп иҟаҵоу. Аха ара апроектно-сметная документациа ҳәа иоуп, експертиза иахыст. Абрысҟаара арматура аҭахзар, абрысҟаара ҭоу дааган иурбароуп, нас акты на скрытые работы, абри апроект инақәыршәаны абри ауаҩы ила иамбо, абри анхырҩалак, нас ҵаҟа иаауа ибаӡом. Акт ҟарҵоит автор проекта, абри технадзор ҳәа дауп УКС аҟынтә, иара иҟазҵои, абарҭ хҩык, ԥшьҩык аныҟоугьы ыҟоуп, хәҩык аныҟоугьы ыҟоуп. Акты на скрытые работы иахьӡуп, абри зегьы иаҵырҩуеит, что абысҟаара арматура абри иҭоуп, ишахәҭоу, апроект инақәыршәаны. Абри акт, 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 абри зегьы иацклаԥшқәоу рацәоуп даараӡа. Аи, нас уажәы аҩны еихагыла хәба-фба етаж иаургылозар, ну, ацемент арымҭеит, арматура аларымҵеит, деилаҳауеит, усҟан аргылаҩ бзиа иҟаиҵаӡом ахаан. Нас ари ҳа ҳахьа очень сейсмический район ҳәа иԥхьаӡоуп, нас ари Аԥсынтәыла аҿыц аргылара уаналагалак, 9 баллов ҳәа иҟоуп, нас по шкале Рихтера, убри инақәыршәаны иаҳԥхьаӡоит, это очень мощно, ну, 10-баллк ҟалар, абри игылоу џьагьы имцаратәы, иаанхаратәы. Ҳарҭ ҳнапы иану, ишахәҭоу апроект инақәыршәаны иҟаҵаны, качество бзианы, абас ауп ҳаизыҟазаашьақәа шыҟоу иахьа. Абри аргылара иазалху, иаҳзаарышьҭуа ацхыраара, убри шаҟа ибзианы ҳхы иаҳзархәои, иаарышьҭуа зегьы убри зны-зынла иҳаҳақәахьан, нас убри зегьы хархәара анаҳзамҭозгьы ыҟан ҳәа, иашоума убри? Абри сара ахаан аус анаауаз, иара администрациа, Россиантәи администрациа, нас апрезидент администрациа рымҳәои, абра дыҟан ауаҩы. Ҳахьцалак обиект ҳашьҭан. Иҟаҳҵо ибон, иҟаҳҵоз ниҵон. Иара инапы аҵамыҩкәа, иара ирышәҭ аԥара абри ҟаҵоуп имҳәакәа иаарышьҭӡомызт. Зхаан убас иҟан. Уи аусурақәа рыхсаала аҟаҵарагь мариаӡам излаз. Уи иара дҳацын, иҽынгьы ари обиект, ари аус адыжәулароуп, ҳзыхьӡаӡом, ари ибзиоуп, ари шәышҵо бзиоуп, абас иҟаҳҵо зегьы ибон, иаҳҵо зегьы, ус иҟаҳҵо зегьы, ианаамҭоу ишақәнаго, ишақәнаго, иара акоманда ҟаимҵакәа аԥара урыжьӡомызт, ус иҟан. Уажәгьы ус иҟоуп, абри акты выполненных работ КСК иахьӡуп, нас, ҳа ҳтерминла абри ҟауҵароуп, ари УКС иаҵаҩроуп, нас ҳа ҳминистерство економика уа ицоит, уаантәи иаагьежьны, уа ианшьақәдырӷәӷәалак, Министерство экономического развития России ицоит, уаагьы иахәаԥшуа, уа фотоотчет рҳәоит, ани рҳәоит, нас ауп аԥара аныҟало. Аиаха абри ҳхы иаҳзамырхәо убысҵәҟьа ицәгьаны изыҟалеи? Иҟоуп, уигьы ыҟан, аха иҟаз уажәы ицқьаны са исыздыруам, салацәажәаргьы сҭахӡам. Иара аекспертизагьы уажә ҳахахысуа, да, абри аобиект аҿыц аргылара ҟоумҵои, Урыстәыла ҳцаны ҳахысуеит. Абри ыҟан, уахь изрырҭаз сыздыруам. Ари иҟоуп, ҳарҭ управление ҳамоуп. Даҽакала иаҟазма ус? Аиеи, ара аҭыԥантәи експертизақәа иҟаҳҵоз, ари ауаа ҳаман, иара специальное управление ҳәа иҟоуп. Уажә Урыстәыла ҳахысуеит, аха абри ашәс ҿыц иааиуа инаркны арахь иҳаргьежьуеит рҳәеит, убригьы ҟарҵар даара ибзиоуп. Ҽакы ацҵоит абра Тҟәарчал абри ахәшәтәырҭа, араионтә ахәшәтәырҭа, нас, Убри шьҭа иалгахьазар акәӡамыз? Иалгахьазар акәын, 19 шықәса иалгахьазар акәын иҟоу, са шәасҳәоит, уажәы ааигәагьы ателехәаԥшрала исҳәахьеит. Ари нас аҿыцқәа абри акрыфарҭа инаркны, уа скорая помощь ыҟоуп, автоклав, агәамсам ахырблуагьы, агаражқәа, морг, абри зегь ҿыцны иҟаҳҵеит. Уара, иҟоу сзеилкаауам, 20 миллион инреиҳаны просто иахырхит. Нас абри зегьы ишәҳәақәаз обиектқәа, нас Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Тҟәарчалума, Ԥсоу аганахьоума, ишәыргылақәаз, нас апаркқәа, нас асоциалтә сфера иадҳәалақәоу акультуратә ханқәа роума, нас еиқәышәԥхьаӡаз, нас шәара шәанныҟәо ижәбоит, ауаа убра рыԥсы ршьоит, рпатреҭқәа ҭырхуеит, егьиуеит, ргәы иахәоит аԥсшьацәа ракәзаргьы, нас шәгәы шьҭнахуа убри аныжәбо? Даҽакала иуасҳәоит, абри парк имени Ленина ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, абри администрациа ақалақь аҿы аҿаԥхьа иҟоу. Абри афилармониа саҿын аамҭала. Уи афилармониа уажәшьҭа амузеи ахьгьы ҳниасуа ҳналагогьы, иара амузеи ҳәагьы узҿу, убригьы ахԥатәи аетаж ахыргыланы иҟаҳҵеит, уаанӡа ҩхагыла, ҩ-етажк ракәын иҟаз. Изхысҳәаауа, ауаа асааҭ 6 аныҟалагьы аӡын. Млашьцои нас, ихәлоуп, абни апарк ишәаны ицӡомызт. Уажәы унахәаԥш, икаххаа, ана лавочка, угәы знарҳауеит, иашаз. Угәы знарҳауеит. Даараӡа угәы иаахәоит ианубалак. Уажәы ааигәа асасцәак сыман абарҭ атеатрқәа рҿы сыҟан Москва. Уара саргьы абри 2013 шықәса иаҳамҭеи убри ашьҭахь знык снеихьан, уаҳа сымнеиӡацт. Уара убыс схаҭа сгәы иаахәеит. Абжа ицҳа ааҩныҵызшәа, убыс ицырцыруа, убыс аҩныҵҟа убыс иҟаҵоуп. Усҟан ара салацәажәар сҭахым, арҭ атеатрқәа зегьы ирдыруеит, иара аурыстә театргьы шԥаҟоу. Нас уигьы аексплуатациа рымҳәои урысшәала, уахылаԥшроуп, даҽакала, даҽакала, убригьы аиҳаб ихагылоу. Оо, убри иусура, убри иҟазшьа, убри ҽазны, убри ацклаԥшра, ари зегьы нас комплексла иҟанаҵоит. Ибзианы обиект аныҟанаҵо, унацклаԥш, унахылаԥш, зегь бзианы иаанхоит. Руслан Рауф-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәара азыҳәан, шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара ҿыцқәа. Ирацәоуп иаҳзеиҭашәҳәаз. Ҭабуп. Абзиара шәзыҟалааит.